Oh guys, kurang nuak ilat. Tahu nggak ilat? Ilat itu tanamannya gini nih. Nah, kalau di Bogor kampung saya namanya ilat. Ini buat obat batuk orang tua maupun dewasa. Bentar ya. Ini obat batuk. Nah, kita ikat seperti ini. Terserah mau berapapun batang, terserah. Nah, kita serongin seperti ini. Kita keret alias potong. Nah, set. Nah, gini. Di sini kita pakai plastik perapatan kiloan, asal jangan plastik balan kegedean. Sini kita ikat.